En uzun görev yaptığın yer neresiydi peki abi? 279 gün boyunca süren Ocak ayının sonunda gittik, Aralık ayında geri dönmüştük. Bir musluk yüzük görmedik, bir çadır yüzük görmedik. Artık helikopter gelmedi, kumanya çok kısıtlı, hava şartları, terör şartları, doğa şartları ve kısıtlı kumanyayla bir savaşın başlıyor. İşte burada savaş başlıyor işte. Yemek vermiyorlardı, aç kalıyorduk. Bırakın gidin, burası erkeklerin yapacağı bir iş. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Silahı ön tarafa doğru astım. Ve o yerde emniyeti açtı o ve ateş etmeye başladı. Ayaklarından vurup yere düşürmekti amacı. Onun şarjı bitti. Ve onda boş bir silah ve bende bir bıçak vardı. Gerçekten yılan böcek yeme durumları falan çok aç kalma durumları oluyor mu abi? 4 gün, 5 gün boyunca aç kaldığımız oldu. O esnada yılan bulsak yiyecektik ama bulamadık. Kuru ağaç yaprakları yiyorduk yani. Ağacın kuru yapraklarını yiyorduk. Allah Allah. Aynı zamanda gözün kapalı bir şekilde bir yere ikinci bir kez nişan alabiliyoruz. Yer altında kalmaya devam edin. Evet efendim, yer altına hoş geldiniz tekrardan. Ben Muhammed Bahçecik. Vallahi bence kutsal birisiyle röportaj yapıyoruz. Kutsal diyorum ama şöyle bakın olaya. Vatanımız, milletimiz, bayrağımız korunma altında. Birileri tarafından korunuyor. Ve bizler rahat yaşayalım diye birileri dağlarda can veriyor. Bizler huzurlu olalım diye birileri bizler için savaşıyor. Ve bizler gülerim diye birileri dağlarda soğuktan ağlıyor. Öyle bir kişiyle birlikteyiz. Özel harekat geliyor diyorlar ya, işte geldi özel harekat. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz? İsmim Tevfik Tarımcıoğlu. 27 Eylül 1979 Konya Beyşehir doğumluyum. Lakin ömrümün ilk 2 ay orada geçmiş. Geri kalan Sivas Su şehrinde doğma büyüme diyebilirim. Özel harekat nedir ve de özel harekat nasıl olunur abi? Ülkemizin sahip olduğu en kuvvetli ve en iyi askerlerdir. Yeri geldiğinde aç kalabilen, yeri geldiğinde doğada bulduğu herhangi bir canlıyı yiyebilen, bunda içinde yılanından tut, böceğinden çık ki ben bu saymadığım gruptan bir hayvanın etini yedim. Onu da inşallah size anlatacağım. Ölümcül eğitimlerden geçen ve bundan sağ çıkmayı başarabilen insanlardır. Kısaca özel harekat olunmaz, doğulur. Peki abi, ilk nizamiyeden içeri girdiğinde ne hissettin? Bir rüyanın başladığını hissettim gerçekten. Yani karşıma bakıyordum, işte taraftan koşan askerler, eğitim yapan askerler. Ya nizami bir şekilde koşuyor ya nizami bir şekilde yürüyorlardı. Bir düzen, bir tertip, bir nizam vardı. Hani bir rüyanın başladığını hissettim ama nasıl biteceğini bilmediğim bir rüyaydı bu. Çok küçükken rüyamda Atatürk'ü gördüm. Atatürk işte bir evin önündeyim ve yaveri falan beni çağırıyor. Odaya giriyorum, böyle ışıklı bir oda. Atatürk'ün sırtı bana dönük. Camdan dışarı bakıyor. O esnada ben odadan içeri giriyorum ve bana dönüp diyor ki vatan saflarında kutsal bir görevin olacak ve bunu başarıyla tamamlayacağından hiç şüphem yoktur diyor. Ve tekrar dönüyor. Ben tabii rüyanın etkisi orada uyanıyorum ve o rüyayı bir daha göremedim. Yani onu başardım mı, başaramadım mı, acaba önümde mi, geride mi kaldı bilmiyorum. Ama bu rüya beni çok etkiledi yani. Bunu diyebilirim. Bize eğitimlerden biraz bahsedebilir misin? Son derece ağır ve zorlu şartlarda geçiyordu. Son derece. Yani her günümüz bir öncekinden daha zordu. Yani yarın daha zor olacağını biliyorduk yani. Ama bu da tabii ki güç ve efora dayalı olduğu için bizim eğitimlerimiz, kondisyona dayalı olduğu için her seferinde daha çok yükleme yapıyordu bize. Her seferinde daha çok yükleme yapılıyordu. Yani ilk aldığımız eğitimle son aldığımız eğitim arasında uçurumlar vardı yani. Ölümcül eğitimlerimiz de vardı kesinlikle. Birkaç çeşit parkurumuz vardı. En zoru Karaburun Güç Engelleri Parkuru. 108 tane eğitim engelin olduğu bir parkurdu. En zorlandığın eğitim anı hangisiydi abi? Evet, hepsi birbirinden zordu ama en kelimesini düşündüğüm zaman benim aklıma 2 tane
parkur geliyor. İsterseniz ben bunun ikisini de söyleyeyim. En kelimesini bunu izleyen arkadaşlar kendilerine göre koysunlar. Olabilir Ben abi. ikisi arasında gidip geliyorum. Bir tanesi Karaburun Güç Engelleri parkurundaki boru var. Bir boru hayal edin. Havuz, içinde su dolu. Borudan içeri giriyorsun tüpsüz bir şekilde. İçeri giriyorsun ve dışarıda bir tane çıkış var ama içeri girdiğinde 3 tane boru var. Ve içerisi karanlık. Geri dönersen eleniyorsun. İleri gidersen de 3 borunun ikisi tıkalı, bir tanesi açık. Diğeri de 100 metre sürünme parkurunda, 100 metre uzunluğundaki sürünme parkurunda üzerimizden yaylım ateşi yapılıyordu. Yani kafamızın aşağı yukarı 20 santim 15-20 santim üzerinden makine tüfek yaylım atışı yapıyordu. Biz de 100 metreye sürünerek gidiyorduk. Kafanı kaldırıp merminin nereye gittiğine bakamazsın. Sadece hizanda gitmek zorundasın. Yaylım ateşinin altındaki sürünme. Bir de tüpsüz bir şekilde tek borudan girip diğer borudan çıkmam. Ama içeride 3 tane boru var. Hangisinin açık olduğunu bilmiyorsun. Yani sen parkurdan çok rahat şekilde dışarı çıktın. Çıktım, şansa çıktım ama. Tabii ki şansa. 3 tane boru var ve o boruların bir tanesi sadece dışarı çıkıyor. Havuza giriyorsun. Yani havuz, yani bir kanal düşünün. Buradan giriyorsun. Buradan 3 tane boru var karşıda. 3 tane geçiş var. 2 tanesi kapalı. Gidiyorsun, geri dönmek zorundasın. Bir tanesi çıkıyor sadece. Tevfik abi, sinir testi diye bir şey duyduk. Evet. Nedir bu sinir testi abi? Özel harekatlar için yapılan bir test. Yani sinir testi kardeşim şöyle bir şey. Seni orada bıraktırmaya çalışıyor. Yani aslında amacı seni kazanmak. Ama senin içindeki ruhu görmek istiyor. Yani senin ruhun bu işe uygun mu değil mi? Devam edecek mi, etmeyecek mi? Yani işte bırakın burası size uygun diyor. Çök kalk yapıyoruz. Sayısı belli değil. Şınav çekiyoruz. Sürekli ona ulaşamıyoruz. 9'dan geri 1, 2, 3, 4, 9 artık yani ne zaman biteceği belli değil. Bitmek bilmeyen koşular. Hani sürekli bir eğitim, gece mesela sabah 4'te kaldırılır, 3'te kalkarsın. Yatmazsın, gece eğitimine kalırsın, uykusuz devam edersin. Yani bunun ucu bucağı yok yani. Bu ancak senin hayalin, gücünle alakalı bir durum ve elenenler oluyordu. Aslında amaçları kazanmaktı. Yani bırakın gidin, burası erkeklerin yapacağı bir iş. Yemek vermiyorlardı, aç kalıyorduk. Mesela şöyle düşünebilirsin. Yemek için 1 saat süren var ama seni 15 dakika kala götürüyorlar yemekhaneye. 15 dakika süren var ve yemek yiyecek aşağı yukarı 100 kişi, 200 kişi. 15 dakikada yiyen var, yiyemeyen var, birbirini ezen var. Aynı şekilde kantinde istirahat zamanların ya 5 dakika ya 10 dakika açıyorlar. Zaten normal süren 20 dakika. Yani sürekli bir eksikle gidiyorsun ama onu sen tamamlıyorsun. Sinir harfleri bu şekilde ve bunu düşündükçe de aklıma gelen birçok şey var yani. Artık bir özel harekatsın. Nerede görev yapmaya başladın? Görev yerim ağırlıkla Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde geçti ve Kuzey Irak'ta. İlk görev bölgem Siirt bölgesiydi. En zorlandığın görev yeri neresiydi? Kardeşim o kadar çok görev oldu ama en zorlandığım yine birkaç tane var ama buna ben karar vereyim. En zorlandığım olay Şırnak'taki yaptığımız bir görevdi. Evet, soğuk kış harekatıydı. Zorlandığımız konu şuydu. Havanın aşırı soğuk olması. Bazen sadece hava soğuk olur, kar olmaz. Bazen yağmur olur ama hava ılık olur. O zaman hem kar, hem fırtına, hem eksi kaç derece olduğunu bilmediğimiz bir hava. Çünkü nefesimiz bile donuyordu neredeyse. O şartlarda çıktığımız bir görev aşağı yukarı bir hafta sürdü. Ve o görevin sonunda da 2 tane askerimizin ayağı kesilmek zorunda kalmıştı. Çünkü Allah Allah. evet, böyle bir durumdu yani. Ayağının neden kesildiğini merak ediyoruz abi ama onu biraz daha sonra soralım. Şimdi diğer soruya geçelim. En uzun görev yaptığın yer neresiydi peki abi? En uzun görev yaptığım yer 279 gün boyunca süren Siirt. 279 gün. 279 Neredeyse gün. bir sene. Evet. 2 kış, 1 yaz geçirmiştik. Siirt, Şırnak, Hakkari bölgelerini kapsayan bir operasyonda. 279 gün boyunca ne yaptınız, ne yediniz, ne içtiniz, nasıl yaşadınız? Çok zorlayanları oldu. Mesela uzun bir süre banyo yapamadık. Kışın gitmiştik kardeşim. Kışın gittik biz. Ocak ayının sonunda gittik. Aralık ayında geri dönmüştük. Sürekli sabit bir yerde kalmadık. Bir musluk yüzü görmedik. Bir çadır yüzü görmedik. Yani sürekli arazide yattık kalktık yani. 279 gün boyunca hiç Evet. yatak görmediniz mi abi? Hiç görmedik. Hep arazide yattınız. Hep arazide. Peki yeme içme nasıl oluyordu abi? Yeme içmemiz tabii ki ilk önce çıktığımız kumanyalarımız vardı. Peyder helikopter
net kumanya takviyesi yapılıyor. Ama bazen bizim bulunduğumuz tepeye, bazen 8-10 kilometre ilerideki bir tepeye. 8-10 kilometre bizler için çok yakın bir mesafe bu arada. Yürümek kolay geliyor yani size. Evet, 8-10 kilometre hiçbir şey. Tabii ki helikopterin getiremediği anlar da oluyordu hava şartlarından dolayı. O zaman ve aldığın eğitimlerin orada ne kadar başarılı olup olmadığını anlıyorsun. Çünkü neden? Artık helikopter gelmedi, kumanyan çok kısıtlı, hava şartları, terör şartları, doğa şartları ve kısıtlı kumanyayla bir savaşın başlıyor. İşte burada savaş başlıyor işte. Asıl savaş aslında diyorsun Asıl açlık. savaş başlıyor, evet. Ben bu açlık konusunu falan ayrıca soracağım abi. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Abi, Buyur. terörist öldürdüğün oldu mu? Evet, terörist öldürdüğüm oldu. Sence kaç defa terörist öldürmüşsündür abi? Evet, bir kere bıçakla, bir kere uzun menzilli silahla, gözümle görerek ve gözümle görmeyerek öldürdüğümüz de var. Nasıl oluyor? Mesela çatışmaya giriyorsun, 3 terörist var, her birinde 20-30 tane mermi deliği var. Onda kimin vurduğu belli değil. O da bölüğe yazılıyor, birliğe yazılıyor. Bu birliğin şu kadar leşi oldu gibi. Peki abi, bıçakla öldürdüğün teröristten biraz bahsedebilir misin? Nasıl oldu abi olay? Bu görev süreci boyunca ölüme çok yaklaştığım anlardan bir tanesiydi. Şırnak Mava'da geçti. Bu bölgede her zaman gittiğimiz bir patika vardı. O patikadan inerken gündüz saatleri, sabah saat 10 sularıydı. Terörist temasın ihtimalinin neredeyse sıfır olduğu bir zaman dilimi. Ve orada ilerlerken ben de öncüydüm. Zaten ben operasyona giderken genelde sırt çantamda elma taşırdım. Bir de meyve bıçağı. Öncü olarak önden gittiğimde ben silahı yapmamam gereken bir şey yaptım. Silahı ön tarafa doğru astım. Çünkü terörist göreceğim aklımın ucundan geçmiyor. Elmayı çıkarttım. Bıçakla da elmanın sapını döndürüyorum. Bir taraftan da yürüyorum. Buruna doğru geldiğimde karşımda teröristin üzerindeki şarjörü 50'lik keleş ve o da beni gördüğünde şaşırdı. Bende bir elma, bir bıçak ve onda 50'lik şarjör takılı bir keleş. Zaten aklıma ilk gelen şey o anda silahın namlusunu tutmak oldu. Çünkü namluyu bana doğru çevirip beni vuracak. Birazcık benden uzak olsaydı namluyu tutamayacaktım. Ama ben hızlı davranıp namluyu elime attım. O geriye doğru çekilse de tutmuştum namluyu. Ve o arada emniyeti açtı o ve ateş etmeye başladı. Ayaklarından vurup yere düşürmekti amacı. O esnada biz birbirimizin etrafında dönüyoruz. Şak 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 diye keleş şaklama sesiyle patlar. O esnada ben de o mermi sıktıkça benim elimin şurada onun izi vardır. Namlu ağız alevinin. Ben de elimdeki bıçakla ona yan taraftan darbe indiriyordum. Ama meyve bıçağıydı sonuçta, küçük bir bıçak. Ve onunla vuruyordum. Sadece onunla vuruyordum. Sonra biz döne tabii toz kalktı havaya. Diğer arkadaşların neden gelmediğini belki merak eden arkadaşlar olabilir. Onlar da terörist temasının olduğunu hissederek mevzi almaya başladılar. Çünkü ben hiç silah ses ateşi duyulmadığı için beni orada öldü zannettiler. Ama ben hayattaydım. Taşın arkasında olduğum için kimse bilmiyordu. Onun şarjörü bitti. Şarjöründeki mermiler bitti daha doğrusu. Ve onda boş bir silah ve bende bir bıçak vardı. Ve o esnada ben o teröristi tutup yere yatırdım. Tabii ben vurulup vurulmadığımı bilmiyordum. Temasta sıcak kaldığı hiçbir şey hissedemezsin. Bacağın kopsa farkında olmaz. Ve yere yatırdığımda teröristi çok ciddi bir şekilde kan kaybetmişti. Bana verilen talimata göre kendi canımı kurtarmak için teröristi etkisiz hale getirdim. İlk çatışmanızda neler hissettiniz? Çok enteresan. Benim ilk çatışmamda tek hissettiğim şey neydi? Terörist görmekti. İlk. Allah Allah. Hani evet bir garip gelebilir. Çünkü teröristin ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu, hatta terörist, PKK terörist falan, terörist kelimesini o kadar çok kullanıyorduk ki onu görmek istiyordum yani. Gerçekte var mı? Yok mu? Nasıl bir şey? Varsa da nasıl? Yapısı nasıl? İlk çatışmada merak ettiğim şey bir terörist görmekti. Evet, buydu. Videonun başında dedin ki Evet. aç kalsak gerçekten yılan böcek yeriz diye. Evet. Ki çok seferde aç kaldığını bize anlattın abi. Gerçekten yılan böcek yeme durumları falan, çok aç kalma durumları oluyor mu abi? 4 gün 5 gün boyunca aç kaldığımız oldu. O esnada yılan bulsak yiyecektik ama bulamadık. Yani bulsam kesinlikle yiyecektik. Çünkü o arada kuru ağaç yaprakları yiyorduk. Yani ağacın kuru yapraklarını yiyorduk. Allah Allah. Deredeki sular, yani dereye inip su içiyorduk. Su kesinlikle temiz değil. Lavralar var, kurbağa yumurtaları var. Ama içiyorsun. Yapacak hiçbir şey yok. Hatta bir kere ondan içerken ağzımdan içeri bir şey kaçtı.
dışarıdaydı bir ucu. Ben onu tekrar çıktıktan sonra çıkarttığımda onun bot bağı olduğunu anladım. Bir tanesi botlarını çıkartmış. Allah Allah. Botunun bağı ben çekerken tam mideme kadar inmişti. Onu geri çıkartmıştım. Peki en böyle hani aç kaldığın durumda bir hayvan öldürüp yediğin oldu mu? Aç kaldığım durumda aslında bir tane hayvanı öldürecektim. Bir karaca gördüm Ceylan Şırnak taraflarında. Yine bir 3 gün falan aç kalmıştık. Yani bu açlıklarımız o andaki terör şartlarından dolayı helikopterin kumanyamızı geç getirmesinden kaynaklanıyordu. Yani yarın kumanya gelecek deniyordu ama 2 gün daha uzuyordu. Öyle bir süreçte ben de keskin nişancı silahın dürbünüyle etrafta arama yapıyordum. Hani bir emare bulabilir miyim diye. Tam o esnada dürbünden ceylan gördüm. Yani kafasını önüne eğmiş, oradan ot yiyor. Yani bir anda o kadar çok sevindim ki yani ceylan. Yani bu bütün birliğimize yetebilirdi yani. Zaten bizim time çok rahat yetecekti. Yani hepimiz onu bir öğünde yiyebilirdik yani. Ve de bu bizi belki de 4 gün 5 gün daha götürürdü. Hemen nişanımı aldım. Artıkılı kafasına yerleştirdim. Sanki benim ona nişan aldığımı anladı ve bana baktı. Tam gözümün içine baktı dürbünden. Uzak mesafede bana baktı. Ve bu beni o kadar etkiledi ki gözlerini açıp kapatması sanki benim onu vurmayacağımı o arada bildi. O bakışından sonra vurmayacağımı sanki hissettik. Geri otunu yemeye devam etti. O arada ezdiğim tetiği geri bıraktım. Dedim ki ben 1 gün daha 2 gün daha aç kalacağım ama sen yaşayacaksın dedim yani. O Allah. ceylan sonra döndü gitti kuyruğunu sallaya sallaya. Her zaman öldürmüyoruz yani. Bazen yaşatıyoruz. Yine bir operasyon, yine temas, yine gelmeyen kumanyalar, gelmeyen su ve yine açlık. Aslında şunu da belirtmek istiyorum. Hani şunu diyebilirsin. Bütün yemeğim bitti mi? Hayır, bitmedi. Çantamda 2 tane kumanyam var. Çok az suyum var. Çok az da ekmeğim var. Ama bunlar duracak. Bunlara dokunmuyorsun. Ya ne olur ne olmaz. Onu bekletiyoruz. Bekletiyoruz. O esnada yine uzun süren görevde artık o kumanyaları da yedik. Son kumanyalarımızı da yedik. Çünkü bir tane küçük bir kumanya, küçük bir ekmekle 2 gün yaşayacağız. Onları da yedik ve yine kumanya gelmedi. Ve o esnada artık hayal mi, gerçek mi, rüya mı, nerede olduğumuzu karıştırmaya başladık. Çünkü hem yürüyorsun, hem açsın hem sussun. Ve bir tanesinden şöyle bir ses duydum. Nar bahçesi diye bir ses duydum. İlk önce inanamadım. Dedim nar bahçesi. Nasıl? Köylerden çok uzaktayız. Ama yabani bir nar bahçesi. Yani Siirt narını bilen bilir, çok değişik, çok güzel bir nar. O bahçeyi gördüğümüz zaman sanki vücudumuzdaki çok az kalan bir batarya, bir enerji bizi ateşledi ve o bahçeye kadar gittik. O narı nasıl yediğimi anlatamam çünkü gözüm kapalı bir şekilde sadece ısırıyordum. Ve inanır mısın 2 tane onlar yetti. 2 tane nar. Kabuğunu falan soyuyordunuz mu Yok, abi? kabuk yok. Kabuk hayır, kabukları da yiyorduk. Direkt kabuklara Çünkü birlikte yediniz. onu soymak için uğraşacak takatın, gücün ve zamanın yok yani. Onu yemen lazım. Bir de çok garip, hatta müthiş garip bir et yedim. Bunu da hatta duyunca çok şaşıracaksınız. Onu da birazdan size isterseniz anlatabilirim. Dağda, arazide. Evet. İhtiyaçlarınız yani kişisel ihtiyaçlarınız nasıl gideriliyordu abi? Çok uzun süren operasyonlarda tabii ki banyo ihtiyacımızı petlere açtığımız küçük deliklerle yani 1,5 litrelik suyla banyo yapıyorduk. Sadece 1,5 litreyle. Yürüyüş ve terörist temasın çok muhtemel olduğu yerlerde de tuvalet ihtiyacımızı body'li sistemle yapıyorduk. İkimiz bir operasyonda ilerliyoruz. Tuvalet ihtiyacımı gidereceğim ya da sen tuvalet ihtiyacını gidereceksin. Ben senin yanındayken tuvaletimizi yani ihtiyacımızı öyle gideriyorduk. Ama dip dibe çünkü yanında silah doğrultmuş birisi olması lazım. Zor şartlar altında bunun da bir zorluğu var yani. Birisinin hemen yanında tuvaletini yapıyordun yani. Ben 10 yıllık görev süreci boyunca bu olayı en fazla 15 ya da 20 kere yaşamışımdır. Ama çok enteresan bir durum var. Operasyonda yürümeye başladığımız zaman 5 gün, 6 gün hatta bazı 8 gün boyunca hiç tuvaletini yapmadığın zamanlar oluyordu. Çünkü neden biliyor musun? Sürekli yürüme halinde olduğu için vücut her şeyi yapıyor. Yani bütün her şeyi yakıyor yani. Artık çok affedersiniz tuvalette bir şey kalmıyor. Allah Sadece idrar. Başka bir şey yok. 8 gün, 9 gün boyunca tuvalet yapmadığımız oluyordu. Çünkü bütün enerjiyi yakıyorduk. Hepsini, her şeyi yakıyorduk. Vücut yakıyordu çünkü. Gözlerin kapalı bir şekilde
Neler yapabilirsin? Biz bunun da eğitimlerini aldık. Hani gözümüz kapalı bir şekilde bir silah söküp takabiliyoruz. Aynı zamanda gözün kapalı bir şekilde bir yere ikinci bir kez nişan alabiliyoruz. İkinci bir kez bir bölgeye. Gözümüz kapalı bir şekilde çanta muhtaviyatıdır. Bunları yapabiliyoruz ve gözümüz kapalı bir şekilde arazide nasıl gideceğimizi mesela öndekinin takibini yapabiliyoruz. Peki aileni düşünebiliyor muydun abi savaşma sırasında? Savaş sırasında hiçbir şey düşünmüyoruz. Yalnız operasyonlar sırasında ailemizi bazen şöyle aklımıza geliyordu. Mesela uzun bir operasyonda ya böyle benim bir çocuklarım vardı, ya da benim bir eşim var gibi şeyler sonradan aklımıza geliyordu. Hani çünkü o şartlar sana her şeyi unutturuyordu, her şeyi. Onu düşünmüyorduk, aklımıza geliyordu bazen. Sonra yine unutuyorduk. Dağlarda kaldığın süreç boyunca Evet. hayvanların saldırısına uğradığın oldu mu? Kardeşim Şırnak Kato'da bir ayı saldırısına uğradım. Ayı saldırısına. Evet. Nasıl oldu abi o ya? Bir karakoldan akşam vakti çıktık. Kato'ya doğru yürüdük. Sabah 7 sularında zirveyi almamız gerekiyordu. Ve son yarım saatlik bir mesafedeydik. Yani aşağı yukarı 10 saatlik bir yürüyüştü. Bu da bizim için de bir kısa bir yürüyüş. Ya sabah saat 6.30-7 sularında zirveyi alacağımız tepeye geldik. Şimdi biz ilk etapta düz yürürüz. Böyle herkes tek sıra olur. Yani size doğru göstersem 1 ileriye doğru yürürüz. Üst bölgesine alacağımız tepeye geldiğimiz zaman böyle açılırız. Yani açılırız. Bu sefer 10'ar 15'er metre aralıklı bir şekilde yukarıya doğru çıkarız. O esnada arazi araması taraması yaparız. Bir iz, bir emare var mı yok mu diye onu ararız. Bu sefer yayvan olduğumuz için daha fazla göz arar. Tek sıradan daha üstün oluruz. O esnada benim de karşıma düz bloklar çıktı. Kaya blokları. Yani mermer sütun gibi düz. Benim de amacım onun altına kadar ama yokuş yukarı böyle çıkıyoruz tabii yokuş yukarı. Yandan patikadan yukarı çıkacaktım. Hani patika yok da yandan çıkacaktım yukarı. Burada da bir böğürtlen çalılığı gibi çalılık vardı. Bir çalılık. Ben ona yaklaştıkça işte 10 metre, 8 metre, 7 metre, 6 metre, 5 metre çalılıkta bir kımıldanma oldu. Yani ben o esnada düşündüm. Yani burada bir şey var ama ne? Arazide kedi köpek olmaz. Kedi köpekler insanların yaşadığı yerlerde olur. Benim bir domuz mu, tilki mi? Ondan sonra ben işte 4 metre, 3 metre derken tabii o arada silahın emniyetini açtım. Bir anda içinden böyle koşarak çıktı. Ayı olduğunu yine bilmiyorum ama ayıymış. Ondan sonra bu ne demeye kalmadan bana vurdu. Benim çantam buradan koptu, silahım yere düştü ve beni üstüme çıktı. Üstüme çıktı derken zaten vurduğumda ben düştüm. Çantam koptu. O esnada işte benim üstümde bana saldırdı. Ben de o esnada bunun tabii ki tek amacım onun altından kurtulmak. Yani beni öldürecek çünkü. Buraya bir darbe aldım. Tek amacım bunun üstüne atmaktı yani. Ve de çömelip arka ayaklarından tuttum bunu. Arka ayaklarından tutup geriye doğru kaldırdım attım. O atınca tabii bu şimdi çok basit bir şekilde anlatılıyor ama değil. Atınca o korkuyla silahı aldım, döndürdüm. Emniyetinin açık olduğunu bile bilmiyorum. Çünkü her şeyi unuttum. Bir ateş ettim. Bir ateş ettim. Sadece birer. Çünkü emniyeti tek tek almışım. O da ilahi adalet mi, yani ilahi bir güç mü diyelim, kader mi diyelim, yazgı mı diyelim. Tam sırtından kalbine giriyor mermi. Allah Allah. Tek mermi. Ha şunu diyebiliriz. Bunu izleyen, dinleyen arkadaşlarımız diğerlerini niye ateş etmedi? Çünkü ayıyla ben aşağıda olduğum için beni de vurma ihtimalleri vardı. Ancak nasıl ateş ederdi? Ben öldükten sonra ayıyı öldürebilirlerdi. Ama ben hala hayattaydım. Ve bu merminin patlamasıyla beraber tabii ayı öldü. Kimsenin bir şeyden haberi yok. Olay 1 dakika içerisinde oldu bitti. Silah patlayınca yerimiz belli oldu. Operasyon yani bir nevi ifşa oldu. Tabii bu neden olduğunu karargahtan sordular. Bölük komutanının bir şeyden haberi yok, tim komutanının bir şeyden haberi yok. Dediler ki işte Tevfik uzmana ayı saldırdı ama ayıyı öldürdü. Bu sefer üst komutan diyor ki böyle bir şey madem oldu bana o ayının postunu getirin. İşte o esnada tabii kafam gözüm sarılı bir şekilde bölük komutanı geldi. Dedi Tevfik hani böyle madem oldu bu ayının postunu istiyorlar. Bir de bunu yüz bakalım. Ben de eğildim o ayıyı yüzdüm, postunu çıkarttım. Sonra gözüme ayının eti ilişti. Orada baldırından birkaç kiloluk et aldım. Allah Allah. Çantama attım. O günkü yemeğimdi o. Peki tadı nasıldı abi onu sorayım bari. Leş gibiydi, kayış gibiydi ama yedim yani. Yani aslında bayıla yemedim tabii ki ama yedim. Yani çünkü envantere bunu da koymak istiyordum ayı etini. Operasyon sırasında hata yaparsak ne olur? Eğer şanslıysan bir uzvunu vererek kurtulabilirsin. Ama şanslı değilsen de hayatınla bu hatanın bedelini ödersin. Bizim için de uzuv, kol, bacak, kulak, göz filan. Ya da yaralanma. Omuriyle hesaplanan bir mermi gibi. Peki abi bahsetmiştin. İki Evet. arkadaşınızın ayakları kesilmiş. Hata yaparsak ne olur
demiştik. Ben de demiştim ki en basit ihtimalle uzuvunu kaybedersin. Şanssızsan hayatını kaybedersin. Şimdi mesela o kış operasyonu, biz kışlık tertibatlarımızı aldık. Ona göre tertiplendik. Ve tahmin ettiğimizden çok daha soğuktu. Çok daha soğuktu. Biz bir üst bölgesi aldık. Yani üst bölgesi demeyelim de tepeyi aldık. Hakim olan tepelerden bir tanesini aldık. Ve orada ateş yaktık. Bu ateş yaktığımız tepeyi terk ettik. Gece yarısı. Havanın en soğuk olduğu zamanda terk ettik. Diğer tepeye gittik. Karı yarı yara o tepeyi aldık. Çünkü amacımız şuydu. Ateş yaktığımız yerde görüntü veriyorduk. Teröristlerin oraya gelmesiydi. Oraya geldiğinde biz teröristleri pusuyla onları imha edecektik. Amacımız buydu. Sonra orada tabi ateş yanan tepeden diğer tepeye geçişimiz çok zor oldu. Aşırı bir zorluk vardı. Her neyse geçtik. Orada tertiplendik ve oradaki duruşumuz sadece şuydu. Nöbetler 10 dakika. 10 dakika. Tabii biz değişiyoruz. Bu 1 dakikaya kadar düştü. 1 dakika. O 1 dakikayı da diğerleri sayarak geçiriyor. Ben 1 diyorum, yanımdaki 2 diyor, 3 diyor, 4 diyor, 5 diyor, ben 6, 7, 8, 9, 10 diye uyumamak zorundasın. Ve uyumamaktan ziyade hareket etmek zorundasın. Sürekli bacaklarımızı kasıyoruz, kendimizi kasıyoruz, hareket ediyoruz. Çünkü verdiğimiz nefes buhar gibi çıkıyordu. Hani donmuş bir şekilde. Biz sonradan öğrendik ki bu arkadaşlarımız da hani zaten tesisatlarımız ağır mağır diyerekten botlardan kısıyor. Hafif olan yazlık botları giyiyor. Ve bunun sonunda da hiçbir temasa girmeden ayaklarından oluyorlar. Yani vurulmuyor, bir şey olmuyor. Ama basit bir hatadan dolayı uzuv kaybediyorlar. Ayak soğuktan dolayı mı? Donmuş. Evet. Donmuş ve kesilmek zorunda kalmış. Kesilmek, evet. Hiç yanlışlıkla birisine vurduğunuz oldu mu? Vurmadım ama vuracaktım. Şöyle oldu. Şırnak taraflarında yine bir operasyondayız. O operasyonda bizim üst teğmenimiz gece karanlığında yolunu kaybediyor. Ya bir ihtiyacını gideriyordu, bir şey oluyordu. Yürüyüşten ayrıldı. Sonradan daha hızlı ilerlediğimizi düşünerekten bunu biz 60-70 metre önümüzde görüyoruz. Keskin nişancı olduğum için aynı zamanda gece de keskin nişancıydım. Gece görüş takılıydı silahımda. Onu kendimden sıfırlamıştım. Ve 60-70 metre demek hiçbir şey yani. Basit bir mesafe. Sonra bana anons geldi. Dediler ki önümüzde bir hedef var. Termal ısı. Terörist var. Çünkü terörist temasının muhtemel olduğu bir yere gidiyoruz. Hemen birlikte yavaşça çöktü. Nişanımı aldım. Artıkını tam kafasına, beynine yerleştirdim. Tam emniyeti açtım. Tetiği ezerken bir şey fark ettim. Kepindeki bir sükük vardı, bir şey vardı. Bir şey sallanıyordu. Onu fark ettim. Yani o esnada bıraktım. Çünkü onu orada vursam kimse bana bir şey diyemez. Çünkü nişan alıp ateş etmem emri verilmişti. O esnada ben onun bizim üst teğmen olduğunu anladım kepinden. Ve dedim bu bizim üst teğmen. Dediler ki yok o arkada. Dedim hayır, anons girin. Sonra o da zaten etrafına bakıyordu ve sonra onun olduğu anlaşıldı. O ufak bir sökük onun hayatını kurtardı. Hiç uhrevi bir şey yaşadığınız oldu mu? Bazen teröristler intikam ister. Hani çünkü çok fazla zayiat verirler ve buna bir tepki göstermek isterler. Teröristler de birleşip sana saldırırlar. Öyle bir duyum aldık. Hani o esnada da bizim birliğimiz arazide ve geceleyin hafif bir yağmur var. Biliyoruz temas çok yüksek, ihtimal çok yüksek ve bundan dolayı da üst düzeyde emniyet alıyoruz. Üst düzeyde. O esnada bulunduğumuz tek bir tepe değil, tepecikler var. O esnada simsiyah bir bulut, sis ya da bir şey bir anda üstümüze çöktü. Bir anda. Ve kendi elimizi, kendi silahımızı bile göremiyorduk. Teröristler geldi, evet. Ama onlar da bizi göremediler. Diğer tepeye ateş ettiler. Diğer tepeye baskın yaptılar. Ve biz onlar o tepeye baskın yapıp mühimmatlar hani saldırdıktan sonra niye saldırıyor? Çünkü onlar da bizim orada olduğumuzu biliyorlar. O kara sis, kara bulut, teröristler ateş ettikten sonra ateş kesildi, ilerlediler. Sonra bizim sesimiz açıldı. Yani bizim kara bulut dağıldı. Ve biz bunların peşine düştük. Hiç bir arkadaşınız şehit oldu mu? Birçok arkadaşımız şehit oldu. En dramatiği Güneş Harekatı'nda 2010-2008 Kuzey Irak tarafında. Bizim arkadaşımız çok iyi, çok değerli bir özel harekatçıydı. Biraz ön safta bulundu ve vuruldu. Şimdi
Çünkü temas içindeydik. Ve vurulunca tabii biz arkadan geldik. Arkadan geliyorduk yani. Onun vurulduğunu biz o anı görmedik. Her yerde silah patlama sesleri geliyor. Ve bu esnada ileriye doğru gittiğimizde onun vurulduğunu ama ölmediğini. Son mermilerini sıkıyordu yani. Tabii mermiler de bitti. Ama biz de ona müdahale edemedik. Çünkü neden? Safın önüne geçmişti. Aslında biraz da düzeni bozmuştu yalnız. O ateşle aslında bunu yaptı yani. O hisle yani. Daha öne atıldı. Kendisini alamadık. Ve son 15-20 dakikasını da onu izlemiştim yani, evet. Çünkü ben de gidemiyordum. Kimse gidemiyordu. Öyle bir durum yaşadık yani. Teröristlerle temasta ilginç bir şey yaşadın mı abi? Evet, yaşadık. Bunu sonradan İHA görüntülerinde anladık ilginçliği. Biz çatışma esnasında çok büyük bir savaş diyebileceğimiz bir çatışmaydı. Fırtına obüslerine katıldı, hem süper koblarının katıldığı hem de karadan birliklerin katıldığı bir operasyondu. Onda şunu fark ettik. Hani sonradan İHA görüntüleri olduğu zaman biz izliyoruz. Hatamız var mı, yok mu, nereyi doğru yaptık, hangi özelliğimizi geliştirmemiz lazım, hangi noktalarda iyiyiz. O bize düşünme payı sunuyordu. Ve izlediğinizde iki terörist mesela geliyor, bir tanesi vuruluyor ama diğeri hala devam ediyor. Yani eğilip arkadaşına bir müdahale falan yok. Yani biz yani robot gibi düşün yani. Hani robotlar bağımsızdır değil mi? Duygusuzdur. Yani onların o zaman biz bir şeyler içtiğini, onlar o zaman bunu içtiğini biz o zaman anladık. Çünkü yürüye gelip sonra o da vuruluyordu. Kafası yerinde değildi. Yani yanındaki vuruluyor ve yürümeye devam ediyorsun. Teröristlerde fark ettiğin şöyle bir durum oldu mu abi? Onların da böyle sizler gibi özel harekatı ya da başka bir birliği oluyor muydu? Onların da bizim olduğumuz özel harekat sınıfları var. Onlar da Pushy grubu diyorlar. Evet. Karşı karşıya geldiğiniz oldu mu? Birkaç kere oldu ama bir tanesi çok tehlikeliydi. Çünkü bizim bulunduğumuz bölgeyi ateşe verdiler. Yani ya bizi mermiyle ya da yanarak, yani ormanı yaktılar. Yani orman derken bizim bulunduğumuz bir bölümü yaktılar. Bir taraftan alevler geliyor, bir taraftan mermiler geliyor. Biz bir kanal bulup oradan çıktık. Sayı olarak üstün olduğumuz için ateş baskısı yaptık. Onlar da tabii ki haliyle kaçtılar. Yalnız enteresan nokta şu, kaçmaları değil, çok dik bir yokuş vardı. Normalde o yokuştan aşağı inmen için yere çömelirsin. Yani yavaş yavaş kayarak inersin. Bu grup Bixi'yi arkaya doğru namluyu çevirmiş. Buradan tetiğe basarak aşağı doğru koşarak iniyordu. Yani normal şartlarda oradan tutarak inmen lazım. Koşarak iniyorlardı. Yani İzleyiciler de benim gibi şaşkınlardır dostlar. Teröristlerin de bir özel harekatı olduğunu burada öğrenmiş olduk. sevgili dostum, aynı zamanda şöyle durumlar da var. Onlarda levazım birliği var. Özel birlikleri var. Yani şehirle gidip gelen lojistik sağlayan birimleri var. Onların da bir nizam, bir tertipleri var yani. Evet. Var mı ülke için, dostların için, izleyenlerin için söylemek istediğin bir şeyler? Bizim silah gücümüzün son derece iyi olduğunu ve bunun yanında diğerlerinde olmayan bir manevi gücümüzün de olduğunu bilmelerini istiyorum. Bu kutsal görevde mücadele eden arkadaşlarımız için dua etmeleri, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza sahip çıkmaları ve kendilerine çok iyi bakmalarıdır. Hepiniz Allah'a emanet olun.